Ob tug no nraus los poj nyuag thaiv teb chaws. Peb sib saib no yog tseem tau plab los. Tso tuag na yog thaum peb sov peb ib fab koj peb sib fab los. Koj puas lub pob hais pom koj hnub ces tawg lawm. Tsuj tsuj ntawd kuj tawg. Sib zoo tuag xam na yog tsis tuag peb xam. Tsis yog nplawm saub nplawm ntab tseem yog tub peev na. Ais tsis has mas, yuav noj mov tsis zoo lawm. Tsis ntawm teeb ces ua no lawm koj. Tsis tsaug nyuj nrau. Me nyuam poj nyuag sam na. Paub, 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 paub. Tsuv kiag nyias kam leej cuaj, leej cuaj tes tuaj no mas. Tsuas tsis loj ntxoov a. Xyov txuag muab tsaib na.